Manera ya caba fin di aña pasa a wordo anuncia, Ministernan Glenbert Croes y Minister Ursell Arends ta encarga cu e aspecto akinan di RWZI. E ta resorta ainda bou di DOW cu ta cay bou di mi ministerio y recientemente mi tawata den Parlamento pa trata e presupuesto di DOW y mi a constata cu tin un falta di informacion y p'esey ta importante pa comparti esaki. Manera anuncia ya caba fin di aña pasa, nos a dicidi cu nos ta bay privatisa e RWZI akinan. E ta wòrdu privatisá i traspasá na Utilities Aruba NV. ku lo traspasá esaki bou di un entidat nobo ku lo resortá bou di Utilities. E plannan ta pa durante di e promé kuartal di e aña aki, pues mas tardá 31 di mart di e aña akinanan e traspaso por wòrdu finalisá. Minister Ursell Arends i Minister Glenbert Croes ta esunnan ku ta negoshá den nòmber di gobièrnu pa asina nos por yega na e traspaso akinan. Mi a sa bisa si ku RWZI no ta den un asina mal kondishon ku e por man'é eksplotá kualkier momento, pasobra e trabounan di mantenshon a wòrdu hasí, dus e trabounan mas grandi di mantenshon a wòrdu hasí i ta sigui wòrdu hasí durante di e promé kuartal di e aña kinan tambe te ora ku e traspaso tuma lugá. Tin fondonan riba presupuesto pa esaki i manera awor aki nan mes DOW ta konsentrando riba e molèster ku e mal holó ta kousando pa eliminá esaki mas lihé ku ta posibel pa asina nos por keda sigui prepará pa e traspaso por tuma lugá. Pues RWZI ta bai wòrdu privatisá. Nan a pidi te fin di e luna di mart di e aña aki nan pa finalisá e e negosiashonnan di traspaso i esaki atrobe manera mi a bisa ta den man di Minister Glenbert Croes, Minister Ursell Arends i nos di Ministerio di Infrastruktura ta sostené den esaki.